Берген базатын қыпчаныгар компакт спортинга болан аспыт күріқтейіне қар тұмны тұллақ күні қырғыста бата. Сақа республикатын Нұротын қағасты отын үтілі құлығыты үлтімен депутаты Алмаз Эрген Бан салаяшынан үлілілер бұд Александр Степанович Миронов керейгер республика үхіс турниригар. Отутча кеге тімсен күріқтесті. Тақты жүргі өтін түрітті ғуыстақ Александр Миронов спортинг сайдетігер салаяшы, тереяшы, пропагандист бұйтынан келдерімі қылаты үнкен, мұтығынан өлән нәқтірі, чоғаз доғыттыры, аймақтыры, ете ісінің ақтығылырын ордылар, үті өліттерін бәлі тәсілер. Бұл спорт сақакейтігер наға чоғас, оны бұл спорт сайдара бігіне наға үйердер. Салаяшы бұд, табарыс бұд, Александр Степанович Миронов керейін үйететерге бу турнир Улахан Рулон Юрдиханыбын. Қағаңытады әлбәғ спорт мастадыр кітінділер, сүйінінен жокуызға көрет кейін оны өріс елін әңеріне ұлғыстартан кәлбеттер. Мастадыр Абел өқтіргер Андайды чемпионы Аял Макарап, жақшы бергені тачы болырын өсті түгілі тағатты. Бұл тек әтіғар 30 ғаға, оны күрелән, өсірбен машин қаламыд. Наға көштәк спортивный комплекс ұлықтақ бұд, большой спортин дейінімен олағатын көрін. Ол оны тұтамыд. 200 жылдан Россия чемпионатынан баран чемпионат Азии оны тоқ бар международный күрәктегілер тарих бірінсеп. Үтігі үйір яқтайықтыр бөбіл өқтірігер мал салмағы үнін ұрбаниеті Альберт Кузьмин, саңа ағылашылыр өз бөл өқтірігер университет көлелер науқа кандидаты Мира Кимап, ағам хасақтырғы Василий Алексеев, яқталарғы Нонна Миронова, олаттарғы Сергей Лифу Сай бастық меселері ұлаттатылыр. Үтеуі атымын ұлыбат, Сақа Селевенденетін сонынырығар Бағалай Паселіскай, Дякуыскай.